Cang tuh ngadang ini jadi berhubungan, memimpin laporan jebol gitu. Jebol laporan. 24, balance 7. Hampir semua jebol tuh udah jadi. Nah, ya, senyum juga beli. Jadi kedampak lah kan mageneras, ya. Artinya kayak suara mungkin tenang, pada waktu benengan. Nggih. Inggih, Om Swastiastu. Tiang dapat undangan dari ketua panitia daripada pementasan drama Gong Lawas, nggih, minakadi Anak Agung Oka Aryana. Jadi tiang menghadiri di hari ini bersama senior-senior, yaitu pemain, panitia daripada drama gong untuk merayakan keberhasilan daripada pementasan di Art Center. Jadi mangkin acara bersyukur, ya, syukuran, nggih. Nggih. Dumugi sami labda karya lan rahajeng, nggih. Sukses selalu. Drama Gong Lawas. Ini cerita baru niki nggih, nih, Kalaga Jani nika. Karyanan sinopsis nih nggih. Sinopsis karya. Nuk pada itu. Harus. Harus dengan wang kita. Yang niki kan karena drama lawas. Saking titiang. Sané nomor kalih, sambutan saking Ida. Pembina Prawartaka Paguyuban Drama Gong Lawas. Sehubung dengan Drama Gong Lawas niki, jadi yang memang saking cenik titiang mengalami kejayaan Drama Gong puniki, maka wénten titiang cumpu manahé jagi melestarikan Drama Gong Lawas puniki. Ini sejelas titiang punika, titiang lantur taler ring mangkin titiang masalah, gitu. Kaping ajeng para semeton sareng sami jagi ring titiang ngaturin parama suksma, ngaturin Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Duaning sangkan pasuécan Ida, makawinan pementasan perdana ring Art Center tanggal 17 Desember puniki mamargi antar sapunika. Cuaca terang, napi sapunika, apresiasi dari masyarakat luar biasa, gitu. Sambutan dari para penonton luar biasa, gitu, becik senane. Penonton tertib pisan titiang lihat, gitu. Maka itu titiang memanah, jadi mawéntenan syukuran kadi mangkin, gitu. Puniki sah. Napi makawin? Santukan titiang salah sinunggal sané kabaos perintis drama gong. Salah sinunggal punika sané kén malih, yén kamanah antuk titiang, Ida sané wau kebonan wau rahina nang niki Anak Agung Raka Priyanti. Motor puput dué katur ring Kuning Segi. Anak Agung Gedé Putra Yasa. Katur sané motor. Nggih, sampun katampilin, tepuk tangan, misalnya. Sami, ya? Nggih. Katur. Oke, aduh. Aduh, aduh. Nggih. Nggih, samangkin terus. Nggih. Nggih, tepuk tangan samangkin. Niki pengisi kita yang cetak dulu. Nggih. Terus. Nggih, kita berhenti. Ring pengisi Prawartaka, Anak Agung Dewa Arta Dharma. Suksma mriki, niki ngawal mriki. Banyak. mabalih saking jam 3 puniki. Titiang harus ring peralatan laksana yén ten mrasidayang sukses puniki sangkaning sik Ida Sang Hyang Parama Kawi. Ida sesuunan sané malinggih ring Art Center puniki, Dinas Kebudayaan sareng Kepala Art Center puniki maosang sesuunan ring Art Center pecak senang pisan ring ilén-ilén puniki. Pastika ngaji ampunang sumanang daya, senang. Semalih jagi pacang ramé, titiang ampun dagang-dagang kene-kene. Saking titiang mewali titiang atur ring pemirsa Bali TV, ring TVRI, saking titiang nunas geng pangampura.